la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 14 April 2024, Lamulungu lachitatu la Pasaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 3 kuyambira ndime ya 13 kulekeza 15, kuyambiranso ndime ya 17 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Grace Soko kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu achiwiri achokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 2 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Thomas Kunga kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 24 kuyambira ndime ya 35 kulekeza 48. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Petro adawuza anthu kuti, inu Aisraeli, Mulungu wa makolo athu Abrahamu, Isaki ndi Yakobo adapereka ulemerero kwa Yesu mtumiki wake. Inu mudapereka kwa adani ake ndi kukana pamaso pa Pilato, pamene Pilatoyo adasimikiza kuti ammasula. Yesu anali woyera mtima ndi wolungama, koma inu mudamkana, ndipo m'malo mwake mudapempha kuti akumasulireni chigawenga. Mudamupha opasa moyo, koma Mulungu adamuukitsa ku akufa. Ife ndife mboni ya zimenezi. Ndiponso tsopano abale anga, ndikudziwa kuti inu ndi akuluakulu anu mudachita zimenezi mosadziwa. Koma Mulungu adaneneratu mwa aneneri onse kuti wodzozedwa wake wolonjezedwa uja azamva zowawa. Ndipo zinachitikadi momwemo. Tsono tembenukani mtima ndi kubwerera kwa Mulungu kuti afafanize machimo anu. Motero Ambuye azakupasani nthawi ya mpumulo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Yohane woyera. Inu ana anga, ndikukulemberani zimenezi kuti musamachimwa. Komabe wina akachimwa, tili nayo Nkhoswe yotinenera kwa Atate, ndiye Yesu Khristu, amene ali olungama. Iyeyo ndiye nsembe yopepesera machimo athu, ndipo osati athu okha, komanso
a anthu apa dziko lonse lapansi. Pakutsata malamulo a Mulungu ndi pamene tingatsimikize kuti timamdziwa. Munthu akamati ine ndimamdziwa Mulungu, koma chikhalirecho satsata malamulo ake, angonama ameneyo, ndipo mwa iye mulibe choona. Koma munthu akamasunga mawu a Mulungu, pamenepo chikondi cha Mulungu chafikadi pake penipeni mwa iyeyo. Chotitsimikizisa kuti tili mwa iye ndi chimenechi: mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 24 kuyambira ndime ya 35 kulekeza 48. Ophunzira awiri aja adafotokoza zimene zidachitika pa njira paja, ndiponso mmene iwo adamzindikira pamene iye ankanyema buledi. Iwo akulankhula choncho, Yesu mwini wake adazayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Koma iwo adadzimuka nkumachita mantha poyesa kuti akuona mzukwa. Tsono Yesu adati, mukuvutikiranji? Mukuzipheranji ndi mafunso mtima mwanu? Onani manja anga ndi mapazi anga, kuti ndine ndithu. Khuzeni muone, paja mzukwa ulibe mnofu ndi mafupa monga mukuona kuti ine ndili nazo. Atanena zimenezi, adaonetsa manja ake ndi mapazi ake. Iwo sankakhulupirirabe chifukwa cha chimwemwe, ndipo adathedwa nzeru. Tsono Yesu adawafunsa kuti, kodi pano muli nako kanthu kakudya? Adampasa chidutswa cha nsomba yootcha. Iye atalandira nsombayo adayidya iwo akuona. Kenaka adawauza kuti, zimenezitu nzimene ndinkakuwuzani pamene ndinali nanu. Paja ndinkanena kuti zonse ziyenera kuchitikadi zimene zidalembedwa za ine m'malamulo a Mose, m'mabuku a aneneri ndi m'buku la Masalimo. Tsono adawathandiza kuti amvetse bwino malembo. Adawauza kuti zimenezi zidalembedwa ndi izi, zakuti mpulumutsi wolonjezedwa uja ayenera kumva zowawa, kuuka kwa akufa patapita masiku atatu, kuti dzina lake mawu alalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira ku Yerusalemu, mawu akuti atembenuke mtima, kuti Mulungu awakhululukire machimo awo. Inuyo ndinu mboni zake za zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Abale anga wokondeka, mawu athu alero, mawu oyamba tikumva za zomwe zidachitika mu mbiri ya kupulumutsidwa kwathu. Choncho atumwi kudzera mwa Petro akuthandiza anthu kutembenuka mtima, akuphunzitsa ife tonse
kuti tisasangalasidwe ndi zoyipa zimene tichita. Tikhale nawo mtima nthawi zonse wofuna kutembenuka. Tikhale nawo mtima nthawi zonse wolapa machimo athu. Tikhale nawo mtima nthawi zonse wosiya zakale ndi kutenga zasopano ndi kubadwa mwasopano. Yesu Khristu akutiyitanira ife kufupi naye kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Akutithandiza kuti tikhale anthu oyenda mkuwala, tikhale anthu okonda choonadi, tikhale anthu ofanafana naye mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye akutiphunzitsa mawu amenewa kunena kuti ife ndithu tikhale amoyo ndi Iye Yesu Khristu amene ali ndi moyo. Tisakhale anthu amdima, anthu akufa. Ayi, ntchito zathu ziwalire aliyense, ntchito zathu zisonyeze ndithu kuti ndifedi ake a Ambuye. Mthenga wabwino ukutiphunzitsa kunena kuti musakhale ndi mantha. Yesu Khristu akubwera pakati pa ophunzira ake, akubwera ndithu ndikunena kuti mtendere ukhale nanu, mtendere ukhale nanu. Akuwapatsa moni mtendere, ndipo tikamayamba nsembe ya misa timanenanso mtendere ukhale nanu, Ambuye akhale nanu. Kupereka moni, kupereka mtendere. Anaona ophunzira ake kuti ali mu mavuto pa nthawi imene sinali nthawi yabwinoyi, inali nthawi ya mazunzo. Sankayenda poyera ndithu, sankakhala ndi matchalichi mmene tikuonera matchalichi ya masiku ano mmene alilipo oyera bwinobwino. Ayi, ankapemphera malo obisika. Inali nthawi yovuta kwambiri. Ndikumbukira bwino lomwe pamene tinkaphunzira Giriki, aphunzitsi athu akutiphunzitsa, abambo Zulu amanena kuti pamene ophunzira anali kubisala, akuti pa khoma amayika kwambiri nsomba, amajambula nsomba, mmene nsomba ija iwonekera. Olonso nthawi zina munthu akangolemba chonchi kakevu chonchi, wina amazamalizisa kumusi kukakevunso kuona kuti wapanga nsomba, chizindikiro cha nsomba. Ndipo nsomba kwa amene anali ophunzira a Yesu mu nthawi ya kuzunzika kwawo inali ndi chithanthauzo chachikulu chakuya, ching'anamulo chakufikapo. Tanthauzo lake linali tanthauzo lonena kuti akhirisitu aziwe kuti amakumana kumeneku. Dzina la nsomba mu Chigiriki ndi ikithusi, ndipo ikithusiyu tikamuona iyi ikithusi Yezusi, kunena kuti Yesu, akutiphunzitsa aphunzitsatu Chigiriki akuti Yezusi Kristu ex uja, komanso theta theosi, kunena kuti Mulungu. Yusi ndiye kuti onelesani, mwana mmodzi yekha. Esi ndiye kuti sotere, kunena kuti sevia. So kungojambula nsomba ija, dzina lake amaziwa kuti ndi ikithusi. Ikithusi ndiye kunena kuti Yezusi, Yesu Khristu. Theos ndiye kuti God amene ali mwana yekha. Yusi amenenso ndi sotere, amene ali sevia. Anzathu akadusa ndithu munyengo pofuna ndithu kupitiriza kulalika uthenga wa Ambuye, kupitiriza kupemphera ngakhale amakumana ndi zokhoma. Ndiye kuti atabisala,
atakhala m'malo muchipinda chipinda chomwe chija iwo ankanena malonjezo awo, chipinda chomwe chija iye Yesu Khristu anasambisa mapazi awo, anakhala mene muja atazisekera. Iye Yesu Khristu kubwera pakati pawo, mtendere ukhale nanu, ndikuwasonyeza mabala. Ndipo powasonyeza mabala apo, samasonyeza mabala kuti anthu aja ophunzira aja akhale ndi mantha, ayi. Amasonyeza mabala kunena kuti taonani ndine, taonani mene ndimakukonderani. Ndipo mabala amenewa akuonesa nditu chikondi chimene Mulungu, chimene Yesu Khristu ali nacho pa ife. Tandiyang'aneni, yang'anani mabala anga m'manja mwanga. Mabala a Yesu amatikumbusa mmene Yesu anatikondera, mmene Yesu amatikondera, mmene Yesu anaziperekera iye mwini kutivutikira mpaka ife kukhala ndi moyo mwa iye. Amene amasamalira anzawo kwambiri amakhala ndi mabala ochuluka. Titha tikunena kuti ndithu tili nawo mabala chifukwa chothandiza anzathu. Si mabala kuti tichite nawo manyazi, ayi, koma ndi mabala ofuna kuthandiza anzathu kupulumuka, ofuna kuthandiza ife tonse ndi anzathu kukhala pamodzi ndi Mulungu. Mabala amene akusonyeza chikondi. Mabala ambiri amene tili nawo osaoneka ndi maso, koma ndi mabala achikondi ovutikira nzathu amene timankonda. Amene timankonda sitimamusiya, sitimamutaya. Mamuna wanga ndimakukonda, ndimakupempherera. Mabala onse ndili nawowa ndi okukonda iweyo kuti ukhale ndithu mmene Mulungu akufunira. Mkazi wanga ndimakukonda, banja langa ndimalikonda, usembe wanga ndimaukonda, utumiki wanga ndimaukonda. Mabala ambiri amene ndili nawowa ngakhale sakuoneka ndi maso, ndi mabala osonyeza chikondi chathu. Chikondi chathu pomukonda Mulungu, chikondi chathu powakonda anzathu, chikondi chathu powakonda amene timakhala nawo, chikondi chathu pokonda mpingo wathu. Nthawi zonse tithandizane, nthawi zonse tipemphererane kuti Mulungu azitisangalatsa, azitikhala nafe nthawi zonse, azitilimbikitsa nthawi zonse. Tisachite nawo manyazi mabala athu. Ndi mabala aulemu, ndi mabala achimwemwe, ndi mabala osonyeza kukonda kwathu. Ndithu abale anga okondeka, inu ndi ine tikupempheka nthawi zonse kukhala mboni zenizeni, mboni zake za Ambuye. We are witnesses to this. We are witnesses to Christ. We are witnesses. Imwe na ine tise vakaboni va uthenga uwemi, vakaboni va yemweneko Yesu Khristu, vakaboni va vya mchindindi vya kufa na kuuka kwa Yesu Khristu. Tovwirane mwa abale vane kuti Yesu Khristu uyu wali kutonda nyifwa watovwire kuwa na chigomezgo na chipulikano chikulu. Ambuye Yesu amene adagonjesa imfa atithandize kukhala ndithu anthu okhulupirika, anthu okhulupirira iye nthawi zonse, pamavuto ndi pamtendere. Tikhale ndithu olimba mtima, tikhale ndithu olimba mtima kuvomera kuti ndithu tizavutikira, tizakhala ndi mabala potumikira Ambuye, pofalisa mthenga wabwino. We have to preach the crucified Christ, Christ who defeated death. Nthawi zonse chimwemwe chathu chizikhala mukulimbalimba. Pamene tikumana ndi zokhoma tisakhale chikhristu chathu sichinangobwera pambale mwaize, ayi, chinabwera ndiye amene anasonyeza mabala povutika. Nafenso nthawi zina tizikumana nazo zokhoma tisataye mtima.
tisataye chikhristu chathu, tisataye ubwino umene uli mwa ifeyo chifukwa cha zina, kungofuna zinthu zabwino, kungofuna zinthu za ize. Ayi, pamene tisakumvesesa, tikhale nawo mtima womvera, mtima wona Ambuye ndithandizeni kumvesa zimene inuyo mmatiphunzitsa. Ambuye ndithandizeni, mudatumiza mwana wanu kuzatifera ife, ndithandizeni nthawi zonse kukhala nawo mtima womvera kufuna kwanu mwa ine nthawi zonse. Ambuye ndithandizeni kumvesesa zimene mumayika pakati pathu. Mzimu Woyera utiphunzitse nthawi zonse. Pakale timakunyozani, pakale tinakunyozani kuzera pa mtanda. Ayi, panopa tiziwe ndithu kuti mtanda ndi njira ya chipulumutso chathu, osachita manyazi ndi mtanda. Mtanda ndi njira ya chipulumutso. Mtanda tiukonde, mtanda wa Yesu Khristu amene iye adatifera, pamene padagula ndithu ndikupezeka chipulumutso chathu. Kunena osaopa kuti m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Iye amene pa mtanda wake amatidalisa, pa mtanda pake amatipasa zabwino, pa mtanda pake ndithu amapereka umoyo wofikapo kwa ife tonse. Tipemphera abale anga okondeka kunena kuti zabwino zimene tikuzipeza mu moyo wathu zitithandize nthawi zonse kukhala anthu olimba mtima, kukhala anthu achikhulupiriro, kukhala ndithu nkhoswe, kukhala mboni, popeza kuti sitili tokha, tili nayo Yesu Khristu amene ndiyeyo sembe yopepesera machimo athu. Yesu Khristu amene kuti samatisiya tokha, amayenda nafe ndi kukhala nafe nthawi zonse. Amen. Haleluya, Yesu wako.